Komið sæl og velkomin í kvikuna. Góðir gestir mættir í settið í þætti vikunar. Frosti og Máni í Harmageddon. Komið þið sælir félagar. Sæl og blessaðar. Þið vinnir við það frá móti kvölds að fá til ykkar fólk og þið leitið sjónarmiða þeirra. Í þetta skipti langar okkur í kvikunni að fá að heyra ykkar skoðanir á hin og þessu í samfélaginu. Þið hafið svo sem ekkit farið alltaf mjög leint með þær skoðanir. En það hefur verið áhugavert að fylgjast með þeim stíganda sem hefur orðið í rauninni hjá ykkur sem álitsgjöfum, ef við getum notað það orð, að maður verður var við það að þið eru að höfða til breiðari hóps, kannski í dag heldur en nokkur sinni áður. Mér langar að byrja á þessari útvarssögu ykkar, hver löng hún? Það ekki rétt hjá mér að þú hefur verið á undan honum í útvarpinu? Jú. Já. Ég vældi með hann inn á Axis í gegnum Einarvert Benediktsson fyrirandi borgarfulltrúa og Þorsteinn Hreggviðsson fyrirandi dagskrárstjóra sem núna á Rás 2. Var þetta með þungar og státt og... Fyrir aldamóti? Já, fyrir aldamóti, það 97-98. Síðan fer ég, hérna, og þú veistu, ég fekk eiginlega bara, hef ekkit svo gaman að þungar okki, það hefur meira verið deildinans frosta, vantaði bara þungar og státt og síðan var ég á einhverju nætuvöttum og... Og síðan bara fekk ég plötu lánaði frá Frosta og endanum þá var það svo leðalegt að þú veist að niðurstaðan var bara hann tók við þessum þætti. Já. Og Já. Þannig byrjuðu við að voru bara einlega báðu konir hann inn 99 á Access. Byrjuðum bara með þungarokks þætti sko. Já. Þá er engin pólitík. Nei, þá var engin pólitík. Þetta var samt alveg pólitískar skoðanir svo sem en það var meira sussað á pólitíska skoðanir á þessum tíma sko. Já. Það mátti ekkit vera að skjóta á hinn og þennan sko. Ok, förum þá leiftur hratt fram til ársins 2008, þegar allt hrynur hérna. Gerist þá eitthvað hjá ykkur? Nei, við vorum byrjaðir með sagt, þá umræði þátt og þá var hálfgjur kúvending á okkar fjölmiðlaferli þá sagt, 2007 eða byrjun ás 2008. Já, við erum ekki þessi típur sem að telja hvað dag við byrjuðum í útlæmi, við byrjuðum einhvern veginn annað. Við vitum alltaf að það var fyrir hrun, því að við vorum inn í stúdíóinu með Harmageddon þegar Geir Horte flutti sína ræðu og allt þetta. Og þetta var, það hérna, svolítið fyndið að viðurkenna að útvarpssaga var stór áhrifavaldur. Þú veist, þegar við, Exið hefur alltaf bara verið tónlistarstöð og við vorum alltaf að kynna tónlist, en við vorum hvernig að langa til þess að vera hérna í loftinu og að tala, og vera með talamál og vera með einhvern svona skoðana myndandi þátt. Já. Og að því að útvarpssaga var svona talrás á þessum tíma, okkur langaði til að gera svona yngri útgáfu og hérna, meira Já. Meira rétt sínari hérna út af sögu. En það var líka að þurfti að breyta, þú veist, það kemur þetta format sko með þessa sko rafrænu mælingar og þá þurftu við líka eða raun og veru knúnir til þess að vera með einhver talaðan málstað út af því að reglan er að venjulega svona stöðvar, jaðarstöðvar, þær koma ekki vel út úr svona PR mælingum oft á tíðum. Nei. En þurftum að halda svona einhver dæmi. Og það var náttúrulega Matti, það skal gera maður Rás 2 sem fannst frábær hugmynd að Og okkur var oft búið að langa að gera svona þátt, svo Frosti segir, og hann langaði til að gera þátt, hann var líka að læra stjórnmálafræði, komið fullt af skoðanir, sko, og loksi skoðan áhuga á stjórnmálum í honum, sko, ég hef búin að bíða í 10 ár. Já. Og hérna, og hann átti þessi hugmynd, sko, að við færum saman í lofti úti því að, þú veist, að þegar ég myndi segja að, þá vissi Frosti alltaf hvað þetta segja næst, sko, þú veist, við þekktust það vel og það var aldrei neitt vandralegt, bara frá fyrstu stundu við fórum í lofti, sko. Þeir eru svo góði vinnir að að þú átt dreng sem þú skýrir. Já, hann heitir Róbert Frosti. Já, í höfuðið á vinna þínum. Já, við erum alveg búin að vera það, við erum búin að vera vinnir það lengi, sko. Já. Ganga í gegnum ýmislegt sem er ekki hæft í fjölmiðlum. Nei. þú sagðir áðan skoðana myndandi þátt. Já, við hefna... Sko, við erum alltaf að tjáum okkar skoðanir og gerum okkur alveg grein fyrir að þau hafa hérna, tjáningin okkar hefur áhrif, sko. Já. Og hérna, og þá er ég að meina bara, þú veist, okkur fannst vanta, þú veist, meiri réttsýni í þjóðfélagið og meiri svona, það er alltaf til fyrirmyndir að þessu hérna, vestanfrá frá Bandaríkjónum, þættir eins og John Stewart og hérna, það sem er bara gert grínað öllu því sem er fáránlegt og hérna, það sem make a sense er peppað upp og þú veist, það er það sem við vildum gera, sko. Þannig að þið teflið fram ykkar eigin réttlætiskvöt óhikað fram sem í rauninni því sem leiðir ykkur áfram. Það er tímalaust, sko. Já, ég held líka að við séum mér, sko, veit ekki hvernig maður að segja þetta. Ég er náttúrulega alveg upp af fólki sem er að þeirri í kynslu og að það var rætt við hvernig þú talaðir sem var ráðamenn og flokka. Og ég held, sko, við myndi líka að maður myndi lýsa það, veist, það er búið að Já. Og við segjum eiginlega bara það sem okkur sýnist, sko, og síðan tekur fólki. Þannig að árum áður var kannski félagslega hættulegt að tala illa um
ákveðna flokka og hún gæst bara sett í út af sakramentinu og verið í vandræðum í þjóðfélagi. Bara að fá vinnu eða bara náttúrulega alveg, sko. En, og það þarf þetta, þetta er svona dropi sem holar þann stein, sko, að vinna gegn því, sko, að hafa samfélagið já. Þannig. En einhver þversögn í því að þeir eru garðbæingar, maður svona skildi ætla að þeir hangið á hlemmi og verið vegalausir, sko, þá hefði svona pönkið og rokkið. Við tilherum þessi betra hluti garðbæjar sem við köllum 15% og hérna og við höfum alltaf verið á jaðrinum í Garðabæ sko alla tíð sko en þá erum við bara komnir á svona millistétta verkafólki í Garðabæ sko. Við bara tilheyrum millistéttinni og það er ekki menn haldi það það er sko það er ekki allt plebb í Garðabæ þó stór hluti sé þar og við kennum það náttúrulega alveg þúlust hlægilegt stjórnarfar í Garðabænum og bara alveg einstaklega kjánalegt. Þú missir föður þinn ungur og í slysi er það ekki? Jó því er 21 árs. Markeraði það einhverju leiti þig sem einstakling? Ég veit ekki hvort ég geti sagt það, ég meina, en það eru tímalaust bara að hafa alltaf verið áhrif frá föður mínum í mér, sko, eins og ég hafa öllum öðrum held ég. Og, hérna, er reybuláhrif eða? Já, þú veist, og þessi áhersla á réttsýni og heiðarleika, sko, bara kemur frá, mikið frá honum. Og, hérna, og kannski að andlátt hans hafi sko, eld með því að að bera það meira áfram sko af því það var svona hans aðalsmerki. Já. Fjölskyldumenn? Já, ég er allan í sambúð. Já. Ekkert meira en það eins og er. Ég á tvo stráka. Já. Og talandi það sem voru svona í að áðan að sko það var auðvelt til árum að vera hrakinn út í hot. Er erfitt að vera þið eða hafið þið hérna í dag með ykkar róttæku sýn á samfélagið og puðið eins og brjálaða menn frá móti kvölds til þess að geta stillt fram ögrandi og beittum spurningum eru þið búnir að helga ykkur vé núna? Eru þið látnir í friði? Eru þið orðin stopp? Já, ég til þess að það er ekki erfitt að vera ég svo lengi að fólk fyrir viðtal og sér það er erfitt að vera ég og það er bara, þú veist, það er erfitt að vera ég en það er kannski bara út að sko, mínum andlegu kvillum og eigin brestum, sko. Já, þú ert ekki gefin fyrir þolenda hlutverks. Nei, en ég valdi náttúrulega þessa stöðu. Já. Við völdum báður þessa stöðu sem við erum í. Já. Og þú veist, auðvitað fylgja henni kostur og gallar, en við völdum hann samt. Já. Og við erum alveg, sko, þú veist, það er bara fínt, sko, fólk er vel við okkur og illa við okkur. Og hérna, og það er bara frábært, þú veist, sá sem engum er illa við, hann er aldrei gert nokkuð skapaðan hlut. Nei. Þið hafið að vissu leyti brotið blað í viðmiðum okkar þáttastjórnun og blaðamennsku. Þú ert sjálfur í blaðamannafélaginu, þegar ekki. Jú, jú. Það kemur fyrir að þið villið á okkur heimildir, þú hringir inn, þykist vera einhver, þú hérna þóttist vera einhver prestur utan á landi sem var genginn að trúnni. Já, við setjum að sviða ákveðin út af sleikri. Vandar þið við norlenska reimin og allt það og hérna, sumir sem eru ekki vanir að hérna, hlusta þáttir, þeir gengu í gildruna. Er aldrei glíma, sko, bara hreinlega við siðareglur Blaðamannafélags Íslands? Nei, hún ekki reykja okkur á það, sko. Hérna, og það talar maður villa þessu heimildir hérna, þá vil ég meina hérna, að að sko, við gerum ráð fyrir að hlustendur okkar þekki það sem umræðir á þeim tíma. Já. Þetta er ekki, við erum ekki hérna, að ljúga hann innum eða hérna, ef einhver spyr þá segjum við alltaf já, þetta er bara ég sko. Hérna, þetta er bara smá útarsleikrit ádeila á þjóðfélagi því að það er oft hérna, beittasta og svona skarpasta gagnrýnin er bara háðs ádeila. Og hérna, okkur þykir mjög þægilegt að beita henni. Já. Það er svolítið okkar vopn. Það er hérna líka kaldhæðni og... Kaldhæðni og svona, þú veist, og hroki, þú veist, það er náttúrulega garðbæingar eru svona stóru hluta margi hverju hrokafullir. Já. Sérstaklega þessi tilhauð okkur, sko. Kannski að partur á einhver óöryggin, síðan bara finnst okkur þetta að vera bara svona þróun að fyndni, sko, að vera hrokafullir, sko. Já. Áður við fyrir mér auðlýsingar eftir skamma stund, það finnst mér stundum eins og þú talir meira heldur mánu, Frosti. Er alveg góð sátt á milli ykkar það hvernig þið deilið? Ég held það. Já, það er það, þú stundum, þú veist, eru málin, þú veist, hérna, kannski að við, já, ég er náttúrulega líka í öðrum störfum, sko, já. Og þú veist, Frosti er náttúrulega svona þunga með hann í þættinum, sko, og hérna, og hann, þú veist, gerir meira í þessum þætti, og hérna, og stundum eru mál sem hann hefur sett sér betur inn í og spáð og spöklur í, og hérna, ég hef oft verið að vinna eitthvað aukvæmlega með sjálfa eða verið umboðsmenn sko, eða hvað sem er sko. Og hérna, og þá er það bara alveg mjög eðlilegt síðan gríp inn í, þetta er helst sko, það sem ég hef með sem ekki athyglisbrest stundum að stundum sko, er ég eitthvað detta inn í umræðan og spurningar sem Frosti var kannski búin að spyrja nokkrum mínútum áður og þá kemur svona svipur á hann sko, en þetta hefur sko, þróast og lagast mikið í gegnum árum sko. Fyrst þegar vorum að byrja í útastættinum og
að, og ég var að missa fókusinn sko að þá fekk ég bara pennan að fljúgandi í hausinn á mér sko. En það þannig að hérna, við höfum báðu reykja okkur að það þegar að við þurfum að fá aflýsingamann inn fyrir annan sko. Mm. Að, hérna, að þá finnum við það, þetta það vantar þetta kemistri sem að ég með þegar ég með Mána og öfugt. Og það bara það bara mjög vandfundið að fylla upp í það sko. Mm. Okkur ekki tekist af einfaldlega ennþá, þannig að við erum eiginlega svona svolítið háðir hver öðrum hvað það var það sko. Robin og Batman. Eitthvað svoleiðis. Já. Já. Við ætlum að gera örstutt hlé en komum aftur eftir skammastund. Komið sæl aftur, við erum að ræða við Frosta og Mána í Harmageddon. Kallaði ykkur Robin og Batman áðan. Þið eruð par sem hafi starfað lengi í fjölmiðlun og þið eruð beittir og þið hafi skoðanir. Frosti, samfélagið í dag, við getum rætt það í marga sólarhringa, en hvað finnst þér einkenna samfélagið í dag þegar við veltum fyrir okkur sko hvernig er verið að deila arði í samfélaginu, hvernig kom fyrir heilbrigðisþjónustu, það hefur orðið svona þitt hlutskipti í vaxandi mæli eins síðar ára að verða pólitískur þáttastjórnandi og flagga pólitískur skoðanum. Hvar eru stödd? Já, við erum stödd á frekar slæmum stað, myndi ég að segja. Og ég hérna, ég samt svona ég er mikill frjálslyndismaður og hérna og tel mig oft að meira svona hægra megin á vængi stjórnmálanna. Heldur en hitt, miklu meira heldur en Máni allavega. Og hérna en mér hugnast alls ekki bara sú vegferð sem við erum á hérna með til dæmis núverandi ríkisstjórn, alveg bara þetta hryllingur og hérna og ég vil auðvitað eins og hérna stór hluti Íslendinga sjá mjög öflugt heilbrigðiskerfi sem við erum því miður óra veg frá eins og staðan í dag. Og hérna og svo er þetta þetta ekki hægt að sko að snúa blindu auga eins og maður segir á alla þessa spillingu og frændhygli og hérna sem að maður hafði einhvern veginn barnalega trú á þegar hrunið kom skall á að þá myndi allt þetta lagast og við myndum byggja upp samfélag sem verði hérna laust við öll þessi mein sem að bara já, feldu samfélagið á sínum tíma en það er bara alls ekki. Hvað klikkaði í þessari endurreisn? Já, það bara einhvern veginn fór þetta aftur hérna í hendurnar á sama fólkinu. Það að segja stjórnmálin, náttúrulega, þú veist, nú erum við búin að sjá fyrst Samfylkingu og Vinstri græna og svo núna Framsókn og Sjálfstæðisflokk. Þetta eru bara sömu gömlu stjórnarflokkarnir sem hafa stýrt frá hruni og hérna, ekkert nýtt komið stað. Og það er, hérna, það er bara grátlega áberandi hvað þetta fólk hefur ekkert lært. Og það er ekki langt síðan Bubbi Mortens hvatti til nýrra búsáhaldabyltingar. Er það málið? Ég veit það svo mikið. Við sáum hvernig síðasta búsáhaldabylting, hérna, hvernig það endaði og hvað hún færði okkur. Sko. En ég hef ekki sérstaklega trú á því, en það, kjósendur þurfa einhvern veginn að vakna til lífsins. Þeir þurfa að hrista þetta gullfiskaminni af sér og það er einhvern veginn að það er að treysta því að aðrir geti gert eitthvað heldur en bara þessir hérna, innmúruðu rótgrónu flokkar. Já. Er það það sem að keyri þig áfram í vinnunni og daginn manni að hérna, löngun til þess að breyta og bæta? Þetta samfélag? Já, ég held að þú veist, það sé eiginlega forsendur fyrir því að maður nenni þessu. Hvernig meinist það mótni, að vakna, það er að við viljum breyta þessu samfélagi. Og það er einhvern veginn, sko, og maður horfir á það, samt, það eru bara of fáir sem eru til í það. Maður horfir til dæmis á það eins og, sko helst í hrunvaldurinn. Og sorry, bara, það er bara staðreynd. Það er Sjálfstæðisflokkurinn. Og hérna og hann er sko örugglega stæðsti sökudólgurinn í íslensku efnahagslífi. Þar er til dæmis ekki neitt hugrekki og vandamál með Sjálfstæðisflokkinn og Framsóknarflokkinn og Samfylkinguna þess vegna líka. Sleppi Vinstri græna myndi að það skiptir miklu meira máli að halda völdum heldur en að búa til betra samfélag. Það skiptir eiginlega aðal málun. Og hérna og við sjáum þetta bara þú veist og við sjáum það til dæmis að Samfylkingin er í eilum árásum alltaf á Framsóknarflokkinn í staðinn fyrir þess að fara gegn Sjálfstæðisflokknum. Ég vil meina þetta sé svona partur af því að Samfylkingin svona þeirra blauti draumur sé að vera aftur komin í þá stöðu að þeir geti valið hvort þeir búið til vinstri stjórn eða hægri stjórn með Sjálfstæðisflokknum sko. Þetta sé einhver svona draumur í því ferli. Ég hérna ég held sko það séu því miður of fáir sem þora í umræðu, þora að tala alveg hreint út úr hlutina. Og sér það til dæmis í Sjálfstæðisflokknum með ein manneskja sem þora að tala hreint út úr hlutina og það er Ragnheiður Ríkharðsdóttir. Allir hinir eru bara í einhverri sko ég veit ekki hvernig umræður eru.
ungir sjálfstæðismenn, þeir eru rosa duglegir, við erum búin að tala við þá í 9 ár, þeir koma alltaf og þeir eru rosa byltingakenndir og standa sig, síðan eru þeir akkurat konu á flokkslínuna þegar kemur að því að vera meðlumur í flokknum, sko, og fara inn í þing að gera þessa hluti. Og þess vegna ég ekki neitt að fara að breytast, það allt og fáir, og þetta saman með vinstri fólki sem í framboði, að það skiptir alltaf máli að það sé í framboði en ekki stefnan sem á að vera fylgja. Og það raun og veru miklu sorglega, svona var þetta ekki í gamla daga. Þegar við vorum að horfa á, sko, Jóhannu Sigurðardóttur, sko, Svava Gesson, þetta fólk allt saman komið upp, sko, í stjórnmálum, sko. Í eldgamla daga. Já, í eldgamla daga, þá hafði fólk hugsjóni, sko, þú veist. Og hérna, og það það sem ég held að sé aðal vandamáli. Við búum náttúrulega við, sko, skort á hugsjónum og skort, sko, á því að fólk vill, segir, ég til að gera samfélagi betra. En ég vil bara ég séu völdin á meðan það gerst. Já, að hvað miklu leiti þetta vandamál fjölmiðlunar á Íslandi? Já, þetta örgulega talsvæst vandamál fjölmiðlunar. Þetta allavega hann að sýndi þessi fyrir hrun að fjölmiðlunar voru allt of glaðir að dansa með og hérna, þeir hafa skánað mikið síðan þá samt. Hérna, ég verið að taka fram. Það er fleiri litir. Sjáum hérna þessi ritstjórn sem var á DFF og innum á Stundin til dæmis og Kjarninn. Þetta eru þvílíki blaðamenn og, hérna, og það er að finna slíka blaðamenn víðar í samfélaginu líka. Og hérna, á öllum stöðum er eitthvað að gera skott varandi fjölmiðlunar er orðin miklu betri en fyrir hrun. Já, ég held að sé honum það. Það sé hins vegar bara, þú veist, skortur á fleiri fjölmiðlumennum. Og það held ég að komi líka náttúrulega stóru hluta til út af því að það er skortur af peningum inn á fjölmiðlum á Íslandi. Og það náttúrulega, þú veist, er eitthvað sem sko, ríkið velur að gera þegar þeir eru með þarna þessa styrkveitingu til ríkisútvarpsins upp á fleiri milljarða plús það að láta það vera að virka á auglýsingamarkaðnum. Að meðan það er sko, þetta fólk er að kalla upplýsta umræða og annað sko, þá meðan þá eru þeir að halda aftur á henni með því að hafa þetta svona eins og þeir gera. Sko. Þið eru báðir með þá svipu á bækinu alla daga að ef þátturinn ykkar mælist ekki með ókvæmum hlustun, þá verður hann lagður af, er það ekki bara? Jú, það er bara sá veruleiki sem við búum við eins og flest allir aðrir fjölmjölumenn sko, sem eru með auðlýsinga kyrða dagskrá. Sko. Og, hérna, og þið hafið einhvern veginn einhverja hluta vegna komist upp með þetta að vera því sjálfir, en það hefur svona heilt yfir þótt betra að vera safe í orðræðunni, bara setja þessi bindið á mótnana og stimpla sig inn á hérna, þessa borgaralegu fjölmiðla og vera ekkert mikið að rugga valdinu. Það er kannski verið besta leiðin til þess að halda djópunum sem blaðamar á Íslandi. Já, við höfum að vísu, sko, við getum alveg að segja það, við höfum alveg fengið svigrúm til þess að gera það. Það er eiginlega hægt að sko, rósa, hvað hefur að segja, yfirstjórni eða eignarhaldinu sko, á 365, þegar að gefa okkur alveg svigrúm til þess að vera hálfvitar og dónalegir og ögrandi og annað og þú veist og við kunnum bara alveg vel að meta það sko, þú veist, það er þeir besta mál sko, það er skammir sem við fáum, þú veist, eru ekki eitthvað, það berast ekki mikið til okkar, það helst að biskupstofa eða kirkjan sé mjög viðkvæm fyrir umræðinni, en það bara út af því að þeir eru svo trúlausir fyrir í sinni afstöðu. Að þú minnist á kirkjuna, því að hafi tekið mikla rispur þjóðkirkjuna. Innslag sem að þú gerðir á miðilsfundi eða nei það var reyndar ekki miðilsfundur það var einhver kraftaverkum lofað eitt af því sem hefur vakið athygli í sjónvarpi og svona er það einlæg skoðun þín að við verðum að afhjúpa það sem að engin rökstyðja sé fyrir hendi? Já, það er einlæg skoðun mín að hérna, svona blind trú á svona yfir náttúrulega verur eða guði sé hérna, mjög stór þáttur eða orsakavaldur að sko, brengluðu samfélagi og brengluðu hugsun fólks og hérna, það er virkilega einlega skoða mín og þess vegna hérna, hika ég ekki við að leggja mikla áherslu á þetta í minni dagskrárgerð og hérna, alltaf, í gegnum tíðina fengi ég á mig sko, eitthvað svona ég sé með einhverja þrá ekki fyrir þessu eitthvað svona en þetta er veist, hérna, rétt sýni mín segir mér að hérna, þetta sé mjög mikilvægt mál að uppræta þessa vitleysu sem að trúabröðin fær okkur. Og hafið þið fengið mikil viðbrögð frá prestum og biskupum? Já, gríðarlega viðbrögð. Það er það sem ég gekk alveg trúin. Þegar við byrjum með þátt, þá var ég náttúrulega meira trúaður en eitthvað annað. Það er stutt síðan þú gekkst úr þjóðkirkjunni. Já, það var bara búið að taka tíma. Ég var búin að alveg verða trúlaus fyrr, sko. Í byrjun Harmageddon vorum við og gekk þátturinn svolítið út á það að við vorum á öndunum pól í þessu og vorum að rífast þetta. Já. Þetta sko, síðan hérna, það er náttúrulega sko, viðbrögð þjóðkirkjunnar sem hafa oft orðið orsakavaldur af því að maður hugsa bara, þetta er ekki
það ekki, þetta ekki til sko. Síðan ekki þjóðkirkjan þetta viðkvæmni þeirra fyrir þessu hlutum sko yfir því að það sé vera að gera grína þessu að segja hitt og þetta. Mm. Hún hefur verið það mikil að maður hefur svona það brögðum að tveiknum bara ja okay þetta er algjört þar þau hafa bara í hvert skipti þau bregðast við þessu þá finnst mér að vera springandi. Síðan hefur kirkjan í gegnum tíðina verið á sem sagt hún hefur verið öllum framfara skrefum til hérna til trafala og verið þú sem sagt hérna á móti hérna réttindum samkynhneigðra og þú veist allt þetta og á sama tíma þetta ein fjárfrekasta stofnun íslenska ríkisins og byggir á sko algjöru kjaftaði einhverjum miðalda sögum frá Palestínu og hérna og miðausturlöndum sem að á ekkert erindi í íslenskt samfélag ekki neitt. Er það forsætisráðherra þjóðarinnar tímaskekkja að samanskapi því hann hefur jú verið mjög vilhallur undir það að moka pening í kirkjuna. Já, algjörlega hann það þetta og þetta svona þú veist það slík íhaldssemi í stjórnmálamönnum finnst mér vera bara til óþurstar. Og það eiginlega alveg stórkostlegt að hérna horfa það fólk með börn þar að bíða í sko 18 mánuði eftir að koma börnum sínum í greiningu fyrir athyglisbrest og ofvirkni og annað. Og samanskapi og fórsætisráðherra fyrst borga sig að setja peninga í sunnudagaskóla. Þetta er náttúrulega bara algjör sturla. Og sjálfstæðan og framsvarnalokurinn fylgju er að ala upp bara ofbeldismenn og handrukkara með þessu framferði sín. Og prestar sem eru nýbúnir með námið sitt og byrja í starfi hjá þjóðkirkjunni, grunnlaunin þeirra eru hærri heldur en hjá læknum og landspítalanum. Þetta er eitthvað verulega búið. Og námið sem að prestar fara í er bara með fullri virðingu sko tóm tjara. Mm-hmm. Þetta er bara í besta falli einhver smá sagfræði og svona en þetta er að mestu leiti bara vitleysa. Já. Við komumst ekki lengra. Þáttur rétt að byrja og þið orðin heitir. Já. Og ég kannski líka. Varla kominn úr buxunum. Nei, varla kominn úr buxunum. En svona er þetta. En hérna kæri þakkir fyrir að koma til okkar í Kvikuna á Hringbraut og full ástæða til þess að hvetja þá sem að hafa ekki heyrt í Frosta og Mána og Harmageddon að gefa þeim sjens því ég held í fram eins og ég sagði fyrir þættinum að það sé að vera stærri og stærri hópur sem við náum til. Mm-hmm. En við fáum hér kvikuhólfið eftir augnablik. Þegar maður vinnur við það flesta daga ársins að vera gagnrýninn skrifa ágengar fréttir hluti sem ættu betur fara getur það gerst að maður gleymi ástinni, sköpuninni og öllu því sem gerir lífið þess vert að lifa því. Að skapa að lifa er að elska. Einhverja hluta vegna erum við skapandi þjóð, við erum líka ástkær þjóð og það svo ótalmargt gott hægt að segja okkur sem þjóð að hægt væri að mala það heilt ár í beinni útsendingu. En útlendingastefnan okkar hvorki ástrík né skapandi. Hún önug og hamlandi. Hér nægt pláss fyrir miklu fleira fólk, næg atvinna í boði. Hér einsleitni sem sumir telja að sé landinu fjötrum fót og skemmst að minnast sögu sjálfstæðisflokksins í þeim efnum. Stundum eins og við gleymum því sem við erum sprottin úr, bæði kærleikanum og sköpuninni, þegar við lokum landamærum þessa lands fyrir fólki og hendum erlendum gestum jafnvel út í opin dauðan, fólki sem hefur hrakist hingað úr erfiðum aðstæðum, fólki sem hefur engan glæp annan framið en að langa til að aðlagast Íslandi, sem hefur alla tíð verið skipað duglegu ástríku og skapandi fólki, fólki sem býr út allan heim og finnst það sjálfsagt að vel sé fram við okkur komið utan landsteinanna. Við þurfum kannski að víkka örlítið út sköpunarammann og velta því fyrir okkur hvort allur sá kærleikur sem hér verður til á hverjum degi megi ekki fara víðar. Kærleikurinn nefnilega ólíkt veraldlegum auði þeirra náttúru að því meira sem maður gefur af honum, því meira verður til af honum. Kannski orðið tímabært að skipta heimspekistefnu hjá Kristínu Völundar og Kó hjá Útlendingastofnun heiminum öllum til heilla. Kvikan kveður, sjáumst eftir viku.